Kaham khe sini narwk baidi o chwlasa methuano, bo wngkha 3 number bakpar, bini mung wngkha Bir Kumar Debbarma. Bo Hyderabad o tongo. Bo aswk khe bwrwirokno thokogwi sibkha, aswk khe chalak bo, tai tamo phano sachinai. Bo army job khaio hwnwi se kwbangma bwrwino thokogwi bongni photo tai video naharwi a bwrwirok bini asol tongmung eba bo tamo job khai saimanphuru khe bwrwirok bono yakaro, tarphuru khe bo a bwrwirokno blackmail khaio, bongni private video tei bongni private photo social media viral khaio, hwnkhe obono twi a viral khaijaknai bwrwirokni family bono case rwkha, phiya bo Hyderabad o tongba bono kebo mungsa phano khaimanglak hwnwi bo kiriya. Bo teibo laio, mane teibo bini power phan teibo gunda phunukta bo. Bo teibo photo video viral khe social media o, hwnkhe obono tei Tiprasa People Foundation no complain rwkha, hwnkhe Tiprasa People Foundation bono logi logi no action nakha, hwnkhe tabuk norok a video nai nailai. যে কোনো সময় ম্যানেজার bai kok saji ebong i chwla bai nono duibar kok khaijak serious thanani borok. Nini jebhabe language, nini jebhabe language kok sakha, manda tu sa kok siri nung ba, hakhe ni, tei nini kaham language kwrwi de, nini tei kaham language kwrwi de, nini tei kaham language kwrwi de, bo sring phai na, manda tu language kaisa mano bo, bo tma language bo, manda tu language. Bisram Dev, Ram Sam Jodu Mudu nung bad de. Nini case tamo nung si sikha. Nung sexually harassment khayu khoroksa ni photo no, nung kaisa photo nawi, nung kaisa social media viral khaimani, duniyar viral khaimani, bo ekta si sa. Bo sa ude. Ha, nung golti, nung nini golti. Nung oro phai di room tongo, tei nono koi gari ko khaikha. Nung khai di, khai di, delete khai di. Ang kebo call ma. Nung bai kok sakha hingke si nung manda tu sara kok se saya. Recording khwnanai de, ni kok samani recording. Ha? Nung kok jaga ni du. Nung oro jaga Tiprasa hisabe tong phai na bole. Nung Tiprasa hisabe tong, chwngni Tiprasa ni. Nono buani bhe tong ni phai do chwng. Just o problem no solve khaini bagwi phai phai. Tamoni mai, buini bwkhano private part photo nawi nwng social media viral khainani bagwi de nwng o Hyderabad o phai. Nwng army o se bosoro, o se toma toma bosoro nwng tamo chakri khai, nwng government chakri khai, nwng bosoro toma toma khai ya. Nini tabok ek number joto video share khaimani, joto video media o romani, everything nwng delete khaiwi nwng oro jago gosidi. Ang bul wng hai, sorry ma gosidi. Bul wng hai ma gosidi. Tamo office o. Tamo joma. Joma, omo ni joto boni restore khai manna. Boni mobile pura restore khai manna. Police o thana joma roi ni boni mobile. Thana ni police information khai khai. Ei, Bisram pa khaithung, je pa khaithung. Hapa nung kok no thanda khe sade. ठीक है भाई, इधर हल्ला मत करो, जो बोलना है बोलो। ऐसे बोलो। Nwng Tripura People Foundation ni borok phai tongwi no. Nono Tripura People Foundation ni borok phai nono bar bar request khaikha, phone ma tongo. Nwng kok samani si nwng, noha kok no jasi. Nwng sakhe gila ba hima tongo. Abo de kok sa. Abo de. Puilano chini o video nai tongnai rokno jotono no hambai. Tei chini Tiprasa wngwi nai chwng borok khoroksano naitukma phaikha, omo khe boni case file. Bujikha hwnkhe bo tai kebo ya bono. Nini mung tamo sana phani sari tamo khe. Madan Debbarma. Nwng bwrwi khoroksano viral khaikha. Ang bono viral ma khaikha do, just tani o kaisa toroma nawi Facebook o ma da kha. Facebook o tamo da khana? Facebook o mane buiniro nawi khai ma rok buiniro nawi. Soito kok sadi, nono camera on camera o songo. Soito no. Nwng jodi viral khaijak mansa khe nwng tamo sari camera all Tiprasa nai tongna bo sara duniya sara prithibi nai ase. Nini o video no. Jodi viral khaijak mankha nwng tamo nai gosidi. Nini bagwi kok already case file nuk na nuk hwnale. Ha? Nukhna le? Nwng jodi no viral khaijak video jodi manjak hwnkhe, bui proof rwkhe nwng tang phaino oro to nini viral khaimani video already swijak iko oro. Oro already swijak paper o. Nono tai tamo khai sadi? Ha? Tamo khainai nwng jodi manjak hwnkhe? Manjak ano case already. Case already wngjak. Aboni pore tamo khai sadi? Je khaimani khaisteng. Je khaimani khaisteng. Hingkha hingkhe khajani takhuk tei bosong chini Tiprasa joto nai tongnai rok. Bono bwrwino viral khainai. Chwng bumung saliya, bon bung chwng swngkani bung tamo satung sadi. Modon Debbarma. Modon Debbarma bon bung, para boro? Jompui. Jompui para thik sadi. Para. Monichandra. Ha, Monichandra. Buphan bung tamo? Buphan bung thik sadi. Ha? Soinram. Nini bon bung Soinram. Ni amrung tamo? Ama nung Rani. Norok koijon achaisa? Chwng soijon. Norok soijona. Tabuk no boro Hyderabad da? Hyderabad. Hyderabad jagmo? Chottuphal. Chottuphal. Khajani takhuk tei bukhuk nai nai di. Bwrwi masano bo viral khaina oro Chottuphal o duty khlai tongo. Chwng Hyderabad team ni wngwi na oro chwng phaikha, chini sir song chwng iko joto palkhi milinai boi malai hwnwi chwng ma phaikha. Bo viral khainai, tak bo sao, buini Facebook o video nawi se bo viral khai hwnwi sao. Jodi no viral khaimani manjak hwnkhe case rini sao. Already boni bungwi Tripura ni hoite bo Hyderabad sokpaijak case. Hingkhe tabuk haino saphikha, jodi nang viral khaimani manjak hwnkhe bono jespan khlai dibo. Haino sa sai nang. Nono jespan khlai sina, je nwng khlaimani jodi manjak hwnkhe. Jepa khai. Hingkhe oro case bo already khlaijak hwnwi khlaijak bwla ha. Nwng viral khaijani sijak bwla o jaga bo. Amo le khaijak ni rip jak lo. Hingke nwng khana khaikya? Ang le khaikya, khaikya kosini. Or daga Facebook o dakhano daya. Samni video, samni video da. Bwrwi ni bumung le maya amle. Bwrwi ni bumung maya. Na subject sara khe dama. Nwng sabana twi nwng video da bo. Nwng sabana ai nokhano damai namle nwng. Ramsan jodong no damai namle. Nini kaisa tong namle sabno nwng kaisa twi da. Bun bung maya den. Ang kono bon siya hai se dai. Are nwng kaisa video share khaimani sabana twi nwng share khaibo. Tamani karon share kha. Kok sama khai. Tabo ek kam khai. Nwng mobile ni pura delete thangnai sasidi. Nwng o Rinku Debbarma, Rinku Debbarma sabo. Amon siniya. Pinky, sorry, Pinky Dol. Siniya. Call khainai da. Hwnkhe norok o video nugwi kaham khe sai mankha nai je jibono phano kunu bwrwino omtwi khe chakiri khaio hwnwi ta thokokdi, hinkhe norokni kwpalo bo omtwi kheno problem kwlainai. Bo tak sikka mankha nw je bwrwirokno army chakiri khainwi thokogwi bono private video tei photo naharwi social media o viral khaimani kakma pore khe borok bai. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo je jotono samaya koyekjon bwrwirok ta chakiri wngkha aswk khe kobor borok a je chwla bura da kana kompa da borok abo khel khaya ta example omo hai ta chwla sadharanto security guard se khaio abo se army chakiri rok khaio hwnbai se bini ukuluk bwrwi line line ba tai tam sai sina hwno. Tai to kunu sajaknai kwrwi kha bini upore norok tam sana muchung comment o sadi tai belai kheno hambai Tiprasa People Foundation no je bono action nana bagwi. Hwnkhe o video bui tamo comment khaikha abo ang next video o pori khwna rwnai hwnkhe tini bai video sono je nai tongnai rok hambai.